uza kareta ofisiál Prezidente nian iha okaziaun formalidade protokolu de'it. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e liuhusi diskursu abertura solene sesaun datolu lejizlativa ba dala neen iha Parlamentu Nasionál segunda ne'e. Prezidente hateten, iha nia moris loroloron kontinua uza kareta privadu, uza de'it kareta ofisiál iha okaziaun sira ho formalidade protokolu nian ne'ebé boot, mak kareta ida ne'ebé hetan husi prezidénsia sira uluk nian. Kona-ba despeza ba eletrisidade bainhira hahú mandatu, Prezidénsia Repúblika rejista despeza permanente ida ne'ebé varia entre dolar 16.000 no dolar 18.000 kada fulan. Prezidente hakarak destaka konjuntu medida sira atu rasionaliza no dixiplina utilizasaun kareta Estadu no fornesimentu kombustivel ne'ebé aprova liuhusi orden servisu. Mandatu, janeiru 2022, onde Prezidénsia sei la sosa kareta foun. To'o ohin uza nafatin kareta ne'ebé mai hosi prezidénsia anteriór, prezidénsia 2012, 2017 nian, 2017, 2022. Entaun sosa de'it kamioneta rua, carro rua, tanba metrodois, ajuda. Movimentasaun semana-semana ba fó, ajuda komunidade ba fó sira. Sosa mós empilhadora ida, ho minibus rua, para transporte de komunidade VIP. Medida ida-ne'e la'ós de'it hamosu poupansa ne'ebé signifikativa, maibé akompaña mós ho estasionamentu obrigatóriu ba kareta Estadu hotu-hotu iha instalasaun Palásiu Prezidensiál liuhusi oras servisu nian. Desizaun ida-ne'e ho objetivu atu halakon prátika estasionamentu iha rezidénsia partikulár sira no prevene utilizasaun ne'ebé la loos ba kareta sira. Aleinde ne'e, kona-ba rasionalizasaun no kontrolu ba despeza sira ne'ebé asosiadu ho Prezidénsia Repúblika, Horta esklarese katak hahú kedas iha nia mandatu, renúnsia ba direitu simu per diem ne'ebé asosiadu ho nia deslokasaun sira iha rai-laran. Emerenciana Pinto, STL News.